Hei tikilluarit, mistä elää vloggimot, ulluinnarni nuunnikuusat, kattussuaq nuunnikuusat, vloggimot, uissaqaksi, mistä elää piutsem tungangaruapaksi, vloggimotissellui piukkunnannarutsittarpakka, uissaqarpunga, mistä elää piutsem iluaunnannaruam nuunnikuusaannittut. Tää aiot nuunnikuusappissuaq, assigiinngitsutpappappissuaq, okimaalli, vokangassuallit, immiunniartuarlu, puujortuaannarikku, kiisam immiussiniarerpua. Nuiq allaanerulaam inissippak nuannerisoriussuaq tukatsilaarlui aamma ajungeqqaa. Tigooqqaanginnalerpunga unnungunnikuungikkaruarpaaksi taamaattoqqissaa nuunnikooriaakku. Het ansioltas iluarisoriussuaq qaqortualuqanninngittoriuul taaksianni atortoriuusarpara qanorma tea tree oil iluan kuillu pittaasoriungortartaava. Iluarisoriussuaq ukuksiamissak ipilertalitsi pinissoriutaana atungariva ukuunngitto taava. Tigooqqaanginnarpa imman tullerissaanneqanngillak massakku nuiakka tallerqilleriarami qanorma conditionerim atussallu imalun paalsarmim atussallu iluarisoriungoqqavaraasi unnunguppara akinin resist gange 3 imat qalipaateqarp L'Oreal ilbitaalimingaannerpo iluarisoriussuaq akiniinnertaqarp proteiinnertaqaarluni pittaasoriussuaq. Tää tullia uffaatinga I love mango and papaya. Ma tipingissoriussu immaqaraqaraqarangua sinneqaraarsimauksia uffarnermi naammangit. Tipingissoriussu pitaaqiqqusussinnaaruarpaaksia soorlu takussaajunnaaqqas proosinni makikittuaqanngorluupsiarinikkuungakku. Tää aittaangua aittaaqaan nunguppara nunguqqaqqaqqissaaqqavoq L'Oreal Studio Line, hashtag TXT, texturizing volume, volume texturizing spray. Iluarisoriussuaq ammassak nuiakka taamaattoqqavattaku sinna attulaarlui pulletseqqilersinnaavakka. Iluarisoriussuaq taamaamma iksia ultamaas uffattariaqartarpi imalun qulittariaqartarpi unatorsimangaan. Iluarisoriussuaq torsulaattun nuiaqarui immaam nuannarisoriussuaq qanorma ranti blokkiani eqqaanikuungamiu nuannarisorsuunangu imaassinnaasu naluara kikkun tamman iluassanersia uanamminerlua iluarisoriorissuaq taaksia tippa hospray sunningilaksia tipingissaat taqaraarpo iman nuannarisorsuungilaaksia naamajunnaartarpara paneriaraanami masatsertanngikkaluarpaksia isungutta taasittut misingisimamartarami taamtaalluaannarpara. Tää aion Paul Mitchell Smoothing Super Skin Daily Treatment. Imat uissaqarpo. Iluarisoriussuaq unna nuiakka panneruminaattoriorioriorioosaamni massakkulluunni triitiimi panerniaruusaartaram taaksia ukku atorsimangaangak ingerlaan panertarami iluarisoriussuaq. Tää eqqarsarpo anginerm pisiqqikkusussinnaallua eqqaamalerukku nuialerivimmiikkumaluunni qaqoru pinerpuujortuaannaavikkat pisiniarniarlunga naluaksum killippiarnersut kissininngaannersu unnatural 02 iluarisoriorioriussuaqka iluarinerpaarpaarpaajuakka qimeriaasin tamman taavalu 50 kron 30 kron missaannaan akeqqarlut maatassami taavalu imma qulleria atorsinnaasarlui ua iluarisoriorioriussuaqka taamaam pisiareqqissuakka. Tää allaanerulaa aamma unnatural 01 maskaarettarpakka naffataarluinnaraangakkit ukkunaannerulaap 02ninngaanni ulluinnarsiutialui iluartoriorioriussuup ulluinnarsiutittut qimeriaasaqissangaarama ukku atornarpaarpaarpaajujuaannarpakka. Taamassakkut vatsi akiginnersiuinnartarpakka misigisimasarama tamam assigiittoriussuusut ukku ekstremingaannersiu kron 50 seqattarunarput.
Da unin tibingissa donna paasara una nebia antiperspirant invisible for black and white iduaris or soare atottu anna para davadu oku video ingallanaren tamatsu taku nungut simasu idai wa annallutsi da maskar am clumpify max factor mingainnasso iduaris or soare pasti da iduaris or soare da malla qinngarnaqutinginnarpa waterproof if you ungin nami water resistant nangam taxi wa qullik ko nikkaru yussuunga mitta kuudarangam mangnuuraartu aannarpu kurum paaraasen gorlut panarnik iman ida idanu tarami qernertun gorlut siammatsallun taan taamannu nuuttangikkaruap ksia una atossi mangaangakkuna dottoru yosappara taavadu aamma qimariak ataanerliit maskaarissangaarik una atortoriusallu aam iluarisorjorjussuaq taaksi nunguinngikkaruarpanertu uteriarama kanorma nungunnikkun ilannguttiinnarpak pörsti iluarisorjussuaq qimariannu qulaanerlun atortorsuungilara misinsimaarpanerpallaalaatto taakkununga taa main iluarisorjussuusarallaan koomi mingaannerus hypnosta waterproof imatulli sikkoqarpa pörsti taa iluarisorjussuaq taaksi maskaar una etuinna vippara iluarisorjussuaq nuunni ajomma tortorjuusappa taaksi misinsimavunga kanomma nomadini naittung tellisitsilaattarpo ksia dramaatis kiunaus uanuannarinerusarakki misinsimasappa una taamarsua tellisitsin ajottaavalu vuluumme qartitserpian ajoriarami aamma naammaannaripajaarlu uupateruuttuunerpa sukkasuum ingerlapallissuunga erlpimingaannerus uteqattaattuaannarmit eqqartorpallaarniangilakka taa kanomma rimirimingaannerus foundationde sivittorpallaam una kanaari mistaalaapiut aallartimmal pingilerpa takussinnaava imma kanomma imertamini qalipaataalu immikkuulersumas taama atoqqinniangilara taa tea tree oil eqqaasara aayuna imangitsingis uapsiarisappa immaqquliutinnu tallimam naammattarpo iluarisorjussuaq immaqaluun qulit eqqaamangilaaksia sivisoorium pingivaritsipileruyussuuvat ipa uanuannaringilaaksia qaqortualuk nungussinnaarsammang iluarisorjussuaq eqqaamaqukkuas pisiariartoqqissuara taa aamma kossimingaannerso volume lip shine sivisoorjussuaq pinginikooriarakku ajoquteqarpasinngikkaluap suli tipa illanngornikuungila eqqumiillinikuungikkaluap taaksia batteriaqariasaarsinnaammat illingiunnaarlu aam ingittussanngorpara taa aam elf waterproof eyeliner pinne unasukkulaajusaaru waterproof yuunera iluarisorjussuakka taaksia qalipaataan nunguttoorakku erseqqatuppo iluami straersinnaajunnaariarama aamma ingiinnarpara taava clarisonikkimingaannerso tiantel hydro cleanser pitaareqqikkusuppara iluarisorjussuara pittaasorjussuummat taa aamma una ukiarpaalui pinginikooriarakku ingittussan ilannguttiinnarpara atorpiarn ajorpara qalipaataattaarpallaalaaram taamaamma atorusu atorpiartanngeriarakku ukiummallu pingasunngorakku ingiinnarpara aamma eqqassallu imma iluaniittu pittaavallaarunnaarsimassoo ajungittorjussuungaluap nuannarisorjussuungaluappaaksia qalipaataaqqaamanerpaa pingingaluarlu taappallaalaaram suli uan atorpiarn ajorpara una aamma eqqartortuaannaavikkakku eqqaangaarniangilara kliniikki take the day off makeup remover for lids and lashes and lips iluarnerpaarpaarpaarpa makeup removerin tamani taa elfimingaannerso makeup mist and sets iluartorjussuuksia spraya ua iluaangisorjussuara tia produkti taa iluartorjussuullun taa aamma amerapanertorjorjorjussuangoriasaarami bath and kanomma the body shop bath and body box the body shop una liimonneq
Makeup remover in atteqkak isinnut taqua pisiarisimasakka ukkuaqqartungaarniangalak ilaiwaannaramik taava tiusi volume 02 ayuku qimeriaasattanngui taqua sissinnaassanersut qaavatu iman ilinnarpakka pittaasorsuunngillat tiusi volume 02 taangunanginnakku atorminaattoruissuuppu qimeriattaalu imaaqqeqqissaattoruissuam atorminaattoruyoruissuuppu taa iluarisoruissuusara puujoraluarpaa piseqqinniarlua dream lumi touch highlighting concealer alla concealerik nuunniarsarilaariarlui uunga uteqqikkumaarpua iluartoruissuu unaqalipaat 02 imma 01 tulliani pisiarissuaq kukkullua untingusimarunarpara da prøver Chanel Limingander så La Nuit de Chanel Reconstitutor Richards og Jungle Døjsover. Der var Maja Grimaria i bag Limingander så Eduard Døjsover. Klinik Rinse of Dungo Jokdok og Jungle Døjsover, siger han i gårde. Der var Okua Vlogge med Gredelleren i gårde. Naililakkerriui pittaajunnaarnik qalipaataaqqumiissinnikku akulorutteqqissinnaajunnaarnikku una ammarsinnaangilaraluunni una qalipaasernikkuungaruaak uanamminaalluaq parngussimangami taa aamuna ammarsinnaangilara ajoruattumi taa aam qalipaataa atorlu akimorsittoriuumi iman isumaqappallaangila uan siareqqinnissa elf translucent powder civittorpallaaqimma qanorma ingiinnarpara aamma iluarisoruyoruissuaa takusinnaavas naqqana apuuteqersimassualum isim ataan atussallu iluarisoruyoruissuaa siunissam puariutik nungoriarpata pisiareqqikkusussinnaavara uku naililak iluam taajungittoraq sorliunersut nail art saffron suumi pinerpeqqaamangilakkaluun pisiarinikkuunarlui pittaasorsuunngilli imat isikkoqartut taakkua ua pisiareqqinniangilak una pisiareqqikkusussinnaraksia opi mingaannerus pigisara naammareeriammat una pisiareqqinniangilara aamma midnight top kusanartoruissuu iluarisoruissuuraluarpara wet and wide mingaannerus qalipaatiqanngitto qanorma qalipaasarluum isilikkaruaq soonam ajuttaruppara tas taakkuungallarput sukkasoruissuam eqqartorpik pateeruttoorlerama ajunnginniais qangamit takkungassi takoqqikkumaarpungut tullian videomi sumisanasinnaanersua arlaat eqqaani eqqaasiniarisi misingisimangama ua aquppallaarin kanaali ukkua ilis aamma isummasi eqqartorniarisi aamma ukku misilinnikuusimangussigit sorli iluarinerlui sorli iluarinnginnerlui imaluun isumaqatiuum isumaqatigiinngikkum sorli sorli allanniarina tusarusuppak assoruyuk takoqqikkumaarpungut ajunnittunguungisi mua bye.